Kondisi di pengungsian sangat memprihatinkan. Angin sangat kencang, tenda-tenda masyarakat terhambur, berhamburan, roboh, tenda masyarakat diterkam akibat angin kencang. Ya Allah, ya Allah. Hancur tenda. Hancur tenda masyarakat. Kasihan masyarakat. Kayak angin puting beliung, meliu-liu angin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Anak-anak, kesini semua anak-anak. Jangan di tenda dulu. Memang ini anu. Tendamu. Cepat masuk, naik semua, naik di sini. Ya Allah, angin di pengungsian sangat kencang. Satu persatu tenda di pengungsian roboh. Wah, di luar tenda, kesini anak-anak semua dulu. Rangas ini, Maliki. Rangas. Sport Center. Dasar dorong. Ya, tendanya semua terbongkar. Sport Center di pengungsian Sport Center Kabupaten Majene, Rangas. Mari kita berdoa semoga tidak ada terjadi apa-apa. Ya Allah. Cuaca berdoa, mari kita berdoa. Allahu Akbar, ya Allah Akbar. Allahu Akbar, berdoa.
Majene Rangas. Motor Majene Rangas. Sport Center. Doanya teman-teman, doanya. Semoga badai ini cepat berlalu. Ya Allah. Berdoa teman, berdoa. Kita anak balita. Berdoa. Jangan balik anak mu tinggal. Doa dan dukungannya teman-teman. Semoga kita terhindar dari semua bahaya. Ya mobil. Kas keluar dulu. Mobil. Istirahat di mobil bisa dulu. Artinya ini di satu dua nuna. Bola roto. Berdoa teman-teman, berdoa dukungan dan doanya kami harapkan. Doa ya Allah semua doa ini cepat berlalu. Ya Allah.
tenda pengungsi hancur, terbongkar, terbawa angin. Tenda, ya Allah. Doa teman-teman, doa dan dukungan kepada cepat berlalu. Ya Allah, doakan kami ya Allah. Kami tempat pengungsian. Ya Allah, doakan kami ya Allah. Doakan tetap dalam kondisi selamat ya Allah. Jadi teman-temannya, ini terlalu saya share lagi soalnya HP lagi ini kurang ada bahasa HP. Oke, doa dan dukungan sekali lagi doa dan dukungannya.